Mayam Kurunjari, Piki channel, Pothaminasi, KHANGMINASI, channel listening asisu, Sigumba, Kugi, Corona gi curfew, labor mark, lockdown labor mark, Sida, Mayam King, I think also Pothana, Bukit Magdahana, Mayam, the country of topics in Marakagi, Ama Kangasage, Nasi Kangase, Topicasi, Mausato Hana Takasagreta, Redobo, live activity, and background music, Hapa Heta, background music, copyright claim to Rokolegi, and a video to Katasagre. Adobo, Mayam, the Diam, Maru, video, Moiba. Aduga Nupigi oina especially Nupigi oina maru video oina maram orga video to ka kibudu nuaidi amuka na thabiro wana hairpodagi ngasi amu miyam da kudul tamjabani aduna hani yengbigi baso amadi yengbi hokdaba singjo amutang yengbira kanda miyam gi feedback comment soidan lakpi gane khanje amadi suggestion pibir kene khanje maram aduna ngasi gi thamjari ba topic habadi Nupigi gi maong mato Haibaki matang that Miam the Kudul Tamjage, Nupigi Momoto Sikari, Natakani, Magi Song Sada, Madi Magi figure Sida, Lady Bach, Equigi, Organsing Sida Lady Bach, when a Sak Uriva, Parching Sita Kari, Omasung Udo passing the Momoto Sito, Targeti Kari, Obi, Haibising Sigimatanga, in the Tinazabakra, Miam the Tamjage, Aduna, Nasigi Tamjaba Topi Asena, Maru and Nupigi that Kaimukra, Kanava from Viragati, Yamnoajagan and Kanzi Amadi. Fataba phone labor, a phone labor, Kudimak Sinje, Fataba phone labor, Kudimak Sinje, Karigum Praticaram, to Biragil, and Fabunga and Hetarico. Aduna, Nasigi of Fatabukahana, Legadomante, Isai hiding the piecing is home Sada, Maong Matosina, Kari, Tai, have a something young in a setare, and Maru, but Topium, Wigan and Kanze. Aduna, Luna Makatana, Senelsi, subscribe to video sing, subscribe to Biro, subscribe to video sing now. I the Takasari video sing, Hoke, Kong, the heavy Yawe. Madu Kang Nabuki among the Heck Takasabaga notification that Nabuki among that Nakan the Yarba bell icon on view. Have from the Tamjaraga, Miam the Kudul Tamjaging a Sigi Tamjari but topic, Nupigi Maong Matouna Kari Hairi, have a Sigimatanga, Kudul Tamjage, being Taminasiko. Hadudi Nasigi. Tamjariba topic asi habidi Nupigi Maong mato yengba habisigi matangda khara khangjaba thengnajaba khara mayam kudul tamjage ahanbada aikoi kanagum nupi adugi laibakta mai amatana sangna leraba haide laibakta mai sangna leraba aduga masum toraba masusu sengdaba oirabadi nupi adu magi mapuroiba macha manau makubo nisingba mising asibo manghanba oigali nupi adugi imung manung Kayabu among atat, Tokhali Anisubada, Kanagumba Nupi Adugi, Finungi Hakchangi Adu, Tengugi, Amasung Moibungi Manam, Apo Magumna, Tonglaba, Nupi Adu, Maraibak Favi Nupi Oigali Aduga, Samugi, Mamai Gumna, Tonglaba Sufai Loinana, Oitang Hakchangi Wangba, Nupi Adu, Masa Nupi Yamna Pokali, Aduga, Yetangba Sarukna Wangba Helabadi, Nufana Yama Pokali. Mathangda ohum subada kanagumba nupi adugi pambom ani adu samugi manaton gumna chauraba matu somlaba nupi adu maraibak yamna faba nupi oi mari subada kanagumba nupi adugi phaibom ani adu samugi manaton gumna chauraba laputharogi maong gumna tauraba aduga matu akup yamna haurabadi nupi adu maraibak faba nupi oi Manga subada Kanagumba nupi adugi makhong ani adugi khumit to wangtakna palaba aduga thambal gumna tholaba matam ayamada humang sotak tawraba aduga makhong adu koi thambal gi khudam leraba adugumba nupi adu aton bigi masa oirabasu oina polabasu haidi mahaki punsi adu hiram khudingda khang haibi oigali loinana nupi adu mahi masing yamna haibi oigali Loksing Sovi Oigali. Mahak Toro Tavak Coding that mean at Hazab Oigani, Maraba Yamna Fabunupi Oi. Mapun Sisu Toin Tiende, Aduga Nupi Obigi Sati Gun Sianduna, Mahaki Punsida, Maharani Gasap Manava Punsi Oi. Aduga Nupi Hariba Sugma Nupi Sing Si, Mawanda Gun Yamna Siendi Nupi, Aduga no Aya Punsi Oigali. Matang City Nupigi. Kanagum nupi singi sam yamna kungna horaba aduga machu langlaba aduga khoi tawna horabadi athoi bukun kaya senbi nupi oigali
Mathangda kanagumba nupi aduki mit ani adu nilakamal thambal asangbagi Maong gumna mana tumlapna tawna pisum ani adu thagi leirum gumna tawrabadi fajaba gun kya chenbi oigali aduga mathangda nupi singi koi nupi dugi khoidou akoibada unsa du thana koirapna thambal satkaiba gumna leirik gumna tawrabadi nupi adu maraiba fabi amasung mapuroibasu fawo oigali Mathangda kanagumba nupi adugi mabuk chawba mabuk kangba oirabadi nupi adu makubok punsidaba oigali aduga masasu kauba habidi pokandaba oi aduga mabuk sanglagana manaw nupa watkalli asigumba nupi asidi maraiba fattabi oi aduga nupi adu mahu mayai kanbi kharasu oigani mathang sidi kanagumba nupi dugi sinban mathak ngangna koirap tawna horiba habidi nupi dugi chinban mathak makhase ngangna koirap tawna horiba yasing aduna kundolegi parengumna tawrabadi mabuk tapkani wa ngangbada thotnawbi oiduna nupa singnasu khoida jabi aduga nupi singdagi athoibi nupi oi nupi adu unabada yamna faba oigani aduga kanagumba nupi adugi khomani adu komlagi Maong gumna tawraba mayai oina sawraba aduga khomjin khara sangdana oina palabadi afaba gun kya chenbi oi aduga lamchut fajabi oigani aduga khomadu yamna sawraba amadi khongjai thabi gumna sawraba nupi adu khomjin ani aduna yamna chawna sangna khoidou yowna sona palabadi mapuroiba mangba amasung punsidaba oigali aduga khongbi nakan jetlom mayon anida tu yamna horaba amadi khomjin anida tu yamna horabadi aduga khomjin adu yamna sakhatna palabadi lukhrabi oigali ye thangba khomna chawrabadi macha dhara yamna lei nupa na hana pokali aduga khom adu mayang kangba napna palabadi macha pokande pera chengali mathang sidi kanagumba nupi dugi yathak yakhagi pareng ani du kunthama thoi surabadi mit yamna karami yamna sagali aduga kunthra oirabadi nungaigali aduga kunmapan oiragana wagali aduga lapoi yata taraba yari edu nganglaga abadi lapoi nate kapoi habako wagali aduga kapoi yata taraba aduga yari edu nganglaga kungna langna palabadi nungaigali yathak yakha anina kunthra surabadi nupi adu awang thaki gun chengali nupa oirabadi achobu oiba yaba gun kya chengali mathangda nupi adugi makoki masam samdon adu ngangleina amadi khoirap tawraba aduga makok aduna koi tumba oirabadi nupi adu wagan bo oi aduga chatpada khongnawbi adu leibak tadrabadi mapuroiba kaina gali asumna ngasigi thamjariba singsigi manungda iroilo hek loibada thamjage nupi sing asi kanagumba nupi sing asigi rasi aduna nupagi rasigi mathakta kaduna leirabadi yum panbada nupi na ngamlapna tawduna yum panba haibdu oigani aduga nupi aduna mapuroibabu namhatuna thamningi paknaba rasi orabasu nupi na khara wanglap tawna adumak chatkani sumna ngasigi thamjariba nupi singi oiba Maong matau haibasigi matangna ngasi thamjariba si charawna khara khomjin jaraga miyamda thamjabani aduga hanasu thamjakrabani miyamna amutanga thambirona kamenda habirakpadu matung ina ngasi amuk miyamda kodol tamjabani silorabani na mathangi miyamna khanbirakpa topic amamung ai lokas jaraga miyamna kodol tamjanaba sem sajage miyamna su loiba phobu tabiba amadi yeng tabibagi damak ngamkhailena thagasari aduga adom phongdokningba comment kunimak aduga thambiningba suggestion kunimak comment box thambiro aina loinamak mayamgi comment ji phaktopu ngamdragasu angamba kharade adum phaktok charga reply khara pijabani masigi damak ngakpigani adu ngasigi de matang swada tension jage punokpu amuka sona thagasaba phongdok jari channel asigi maike dagi adomgi comment suggestion khorang ngajari kanglai phangna yai fare